nii, vaatame, näed, siin on nüüd mul tehtud yeah. selle talu album. Yeah. Aga ole ja Liile, räägi, mis sina mäletad nagu sellest tererahvast? No, siin elasid Peeter ja Mai Seidrat, raibakased. Ja neil oli siis neli tütart. Talu oli suur, korras, suurem jagu kõik põllu maa, korralikult haritud. Ja siis need tütred kasvasid, nii kui sai tüdrukust, iga üks läks omale poole, iga üks läks tallu, aga enam-vähem kõik läksid suurte tallu. Ja siis üks jäi siia, üks Elli nimeline, siia talu perenaiseks. Ja siis tema võttis naabri poisse Heini, see Edgar Siidra võttis ta. Siia tallu, noh, nagu väimehes vanast ütelda ikka niimoodi. Võttis siia tallu ja siis tema hakkas siis, see noor talu peremees hakkas siin siis töötama. Nii, temal kasvas siis kaks last oli majas, üks oli Vaino, teine oli Koidu, ka korralikud tüdruk ja poiss. Need on ka juba mõni aasta tagasi manale teele läinud. Noored muidugi, nad ei olnud veel nii vanad. Ja nii see elu siin läks, siis tuli kolhoosiaja, siis oli see talu peremees Edgar oli brigaadiir, väga austatud brigaadiir. Ja et tema hooldas seda kolhoositööd ka väga hästi ja see kolhoos oli korralik. Ja muidu siis see talu oli ikka vanaalne talu, vanad veel elasid. Ja siis need talu söögid olid siin ikka nagu alati. Meil oli supid, suurem jagu. Talust sai kõik puhtas söök, ise kasvatati kartult ja liha ja aiavili ja... Siat olid ise talus lehmad, kõik suurem jagu söögikraam sai talust, piima viidi meie järjest ja see oli Luutsnikus, paar-kolm kilomeetrit. Nii. Viidi sinna, saad muidugi sai raha, kanu oli hulga talus, Saksa ajal sai mune müüa, see oli tahtus, et võtsid mune Luutsnikus vasta, seal oli vastuvõttu punkt. Niimoodi ja siis, nii et ees ole midagi palju seda linnast ostmist. Muidugi petroolium, soo, ütle nahk, jalanõud. Need olid ikka osta, sellepärast, et neid talu ei tooda. Aga ees ole viga, siis oli... Mõni aasta tagasi suri talu peremees ka äkki. Ja nii siis see perenaine elas läks siit ära, söödi küll oma õe Ida juure. Seal ta elas ka veel aastaid. Muidugi kurb oli see, et pidi lapset enne matma ja pärast läks siis ta ka ise ja on kõik kadunud. Ja näed, leiti niimoodu. See talu, kes on selle talu hooldaja, tuli kaugelt siia ja võttis selle talu enda hoole alla ja me võime uhkust tunda, et see talu on ikka korralik ja et me võime näha, et see sama, kui me mõtleme, et nagu vanast oli see Siidra talu ja nüüd on ta nii kuulus ja isegi muuseumid ja kõik on siin talus. Me võime talle lihtsalt anda au selle suure tegutsemise ees. Näed, vaata, kas sa tunned siit albumist kedagi ära kahva. Näed, nii palju kui ma sain nüüd naabrite käest pilte ja see pilt tuli välja remondi ajal akna vahelt. Kas ta oli nüüd sinna kukkunud või oli sellel ka mingi tähendus? Sest näed sa, kui me hakkasime ahju parandama, siis oli, see peaks olema Edgar. See on hästi noorelt. Ja näed, ja kui me ahju parandasime, siis ahju alt tuli siuke jumala sõna.
näed siukene välja ja olid pastlad. Ja Reilson vaida küsis, et kas pastlad olid ninaka ukse poole või toa poole ja võt seda me kahjuks ei mäleta. Pastlad, mis sealt ahjalt välja tulid, on alles. Et minu mõelest sellel pidi olema nagu mingisugune tähendus. Sümboolne tähendus. Võib-olla tõesti. Jah, et nad nagu hoidsid seda maja ka kuidagi nüüd, kas nagu maja vaimu. No jah, ja noh, muidugi too jäi näed kõnelemata veel niimoodu, et noh, et näete, oli niimoodu uskliku ja niimoodu ja siis sellepärast ka oli see talu nagu õnnistatud talu, et kas teda võib ka siis rääkida. Ei, miks ei või see? Kõik ja saales ole niimoodu, et seal keski ole tülütanud või tappelnud või joonud või midagi niimoodi tennud. Ega need talu peremehed olid mina peremest, meie tulime siia siis peremest juba enam ei olnud, aga Illi oli ju väga viisakas ja tasane ja tahtlik. Ja algus, kui me olime võõrad, kogu aeg käis ikka küsimas, et kas on midagi vaja või kas te ikka oskate, kas te ikka saate aru. Ja tähendab selles suhtes ääretav südamlikus või siuke. Ja siin on ka veel tüksed. No siin on nüüd siis nii palju, kui ma sain naabri Marta käest. See on ta poeg siis, Edgari poeg. No te peaks olema jah Vaino. Ja siis tema naine siin Helve ja Penno. Vaat Penno lapsed ja Penno käis oma perega siin ja noh, Kaimar on veel vallaline ja Piret käis eelmine aasta siin, käis ka oma abikaasa nagu tutvustamas ja ikka vaatamas, et tal on hea meel, et siin tal no sellepärast ongi näed niimoodi, et ikka üks piltum, ikka näed, see on nüüd Penno pere. Penno ja siis ta naine ja... Ja. Marta. Ja selle Luusniku kooli ma panin sellepärast, et need lapsed käisid kõik koolis, need Marta rääkis, et noh... Siis käuti koolin ja siis isegi Muratist, Eesti aegu Muratist ja tulli väga. Nädalipäeva oli koolimaan ja siis laupa lätsid kodu ja söögi oli kaasas ja see oli ju väga hea niimoodi võtta. Kohtan, mis nagu sellest on. Aha, võt, see on nüüd see Lonni poeg Mauno, võt tema... Noh, teadis ka sellest nii palju, tema rääkis, et näed, et Vene ajal oli olnud seal keskmises toas, kus meil praegu magamistuba seal staap ja tema lubas ka noh neid... Muidugi ta tiid sellepärast, et ta oli umata Elli õe poeg ja ta oli nii... Ta siin, ma arvan, siin ta rohkem kasvigina üles sellepärast... No ta oligi nagu selle talu poeg. Jah, sellepärast, et ta taas ole ju kohegi panda, ema suri noorelt ära ja... Ja poeg jäi vaeses latsis ja siis ikka vanaema ja tädid võid enda juurde kasuma. No nii, see sissejuhatus on siis nüüd ära, kas käime ringi, äkki siis aitab meid. See kaadris ei taha minna. Sellega, et lõngum viidu siis nende siia. Näed, kõige enne kedratas läng ja siis asfaldades siin üles niimoodi, siin pead olema veel kaks pulka. Asfaldades siin üles, siis võetas ära, näiteks kui villane läng, siis ka pestakse. Ja siis keritakse kerra või olid niisugused poolid siia nende poolide peale ja siis hakatakse kangas noid käärpud, näed ei ole seal, kus see üks on, need käärpud, kuhu see kangas veetakse üles näiteks. Kanga ainult see rull on või näed? Ei, aga käärpud ei ole. Ja too, see on niisugune puu, kuhu veetakse siis need lengad üles ja kui see on ära veetud, sinna pandas paasma, noh, et kui palju ja kui pikk ja seal on kõik siis üleval. Ja siis hakatakse kangast siia käärima niimoodi. Kääritakse selle tagumise puu peale ja seal on näed see puu, kus keeratakse niimoodi, see ots pannakse sinna kinni, seal on üks selline pisikene puu ja lõngat on ära jaotatud kõik, ütle niimoodi juppi viisi kõik korralikult ja siis kääritakse sinna üles, siis on näed siin ongi nitse ja siis pannakse see nitse puu siia üles ja siis istutasse ise siia ja hakatakse siis neid lõngo, ühe lõnga viisi hakatakse sinna, need on noh, hinased nitsed. Nüüd on näed rauvased või need traadist ja pandakse ühe viisi, iga lõng pannakse sinna nitsele. Ja siis sa kimp valmis ütla 20 lõnga, olenes kanga laiused, kätteridi kangad on ju väga lühik, noh, kitsalt.
Ja siis aga kui ütti ka lajad, hangad ütles ääl, siis oli hulga lõngu ja siis köideti niimoodi selmu, et muidu tulevad sealt nitsest seest välja. Nii. Ja osa lõngu on ikka seal ja järjest niimoodi panti ära. Ja kui see töö sai ära, siis võeti see suga, näed, see on suga siin. Näed, üks kõik siin on igasugused suga. Ja siis seda kolu, siis ei olnud, see kutsume kolu, ei olnud ees ja me istume siin. Ja siis hakati siit väikene pilpakene ja hakati neid lõngu siit läbi kiskma niimoodi. Ja saivad see ja kui sai siis kõik lõngad ära, siis vaata, siis panti see suga siia, siis olid need lõnga otsad juba siin, nii oli juba nii kaugel asi. Ja siis tuli niimoodi, et siin on jällegi üks sene peenikene puu ja hakati need lõngu siis siia kinni kõitma. Kõiditi need lõngad siis siia kinni ja siis oli kõik juba kinni ja siis algaski kanga kudamine. Noh, see oli noh, solok, see on süstik. No praegu teda siin ei ole, aga see on niisugune pikk. Jah, no vaata, siin on see süstik, näed. Nii, see süstik, siis enne panti köödeti kinni, seal on jalglauvad, seal all on jalglauvad. Ja näites, kui oli labanekangas, see labanekangas tähendab niimoodi, et üks ikka all teine päev, näiteks see on labanekangas niimoodi. Nii, ja kui see, need panti siis, pidi kõik korralikult köitma ikka, nüüd see oli siin ülevan jalglava küll ja siit pidi olema ainult kaks jalglauda. Labase kangas rohkem tarvis ei olnud. Ja siis seal, kui sekuti üks jalglaud alla, siis tuli siia niisugune vaelik, näiteks niimoodi. Nii, tuli siia, suva ette tuli niisugune vaelik. Ja siis selle süstikuga lõimi selle lõnga sinna sisse, seal oli lõng sees süstiku. Lõimi selle lõnga siia sisse ja sekkusime teist jalglauda. Ja nüüd tõmbasime sellega kinni, oli esimene lõng kangas. Nii, ja nii see kanga kudamine siis läks, siit tuli kangas niimoodi. Siis ja läks siia selle võlla peale, siin on jällegi üks võllas. Ja sealt siis ka jällegi keerati niimoodi, et tuu kangas siis vähasi nii palju kui lõngu panid, nii palju vähasi kangast ja lõppes sealt siis otsa. Ja siis jäi siia üks väikene jupp veel. Siis panti sinna niisugused nöörid, et saad ikka kõik kangast ära, muidu näed ei saa ju, ja sinna võib olla hulga lõngu viil. Ja siis seeni selle kolu takka ja siis lõpetati kõik ära, lõigati kangas maha ja tõmmati see riie kõik üles ja oligi riie valmis. Niimoodi, no siis edasi, kui oli villane, siis muidugi ei pleegitatud ei midagi, aga kui oli linane, siis kas lõigati näiteks voodilinus lõigati, ütles, et 2 meetriselt pikk.